chini nirmohol no sokomona ni chai tokmani sogoi rimani ndrong nugoi man khana abong kha number 1 abono tu yang kok sanai number 2 hinke chini da poritus ang tabuk ko chini no hinai tongko haise phiaba chini liya bo BJP thangkha o thangmane no tuyoi chini tong kosong tongnai public borok ni wansung mani tamo borok ni comment tamo borok ni opinion tamo chung tini o comment no chung pore lainai ngenrok paithak jora korunggan hoina wansugo ngenrok paithak jora korungoi tongde bisiler yaoi chung phari topic ko hablaya bayap son tripura ni bisingo o jora belai kotor issue hinai man obo nong nugoi man khana jotono pia baksa nugoi mai ang khana tamni baga hinge durga puja ni season ba durga puja guri lai baksa mukturi thangjak na sawai maya chung durga puja ni bisingo abo nugoi man kha chung request khai tongo haino tipra jugbai bukung kolok dofa ta unglai di ta guri lai di eiso kubang ma ya ba abo nugoi man kha chung chini burui buni dofa bai guri lai mani abo YouTube ni bisingo viral lungjak kubang ma ang nugoi man kha chung jotona nukha ai panang abo tu aso sakla ke sana ning bobo chini tiprasani lai buma chini bubagra sanam klang mani nirmohol tu jilik ma abono naidi sabo sogoi chini lai bumano hunani jai toka chini lai bumano soko mornani bagoi jai tokjak chung obo wansuk joya chini o lai buma rokno kebo hunani kebo sokomornani jai togoi tongo naina chung khali wansugu chini demand chung sano chinti prasarong ni demand chung sano aro simeno chini wansung mthangoi tongo phiaba o nirmohol tu jilik mano sogoi sokomornani jai togoi tongo hinai chung wansugoi maya o wansugoi maya no chung nugoi mankha chini o tiprasani laibuma chini maharaja chini bobagara rokni laibuma no sogoi komorinani jai toglai mani tabu naina khengke chung sawai mano phang obo chini borok ni bisingo kubangma juda party khlailai tongo abo chung jotona accept khlai mano phiaba juda party khlailai tongmani bisingo sat bai thangni laibumanole sokomornani baga kya jai togya tini BJP fanang thu CPM thu Congress thu others je sapanang thung jodi tiprasa ngoi tongkhai bai thangni tiprasa ni lai bumanole borok bo sogoi khibinani jai toklak tiprasa rokni bisingo abo jai tongna hinge sabo chung phang sini thanio chung borok mugya phana chung sawai mano abo chuno solya chini bukung bai solya o borokni samung abo borok no karoi chini borok ni bisingo jesuk joli lai tongmani bisingo phano bai thangne lai bumano sokomorani abo kuno dino phano chai togoi masi manya abo chung bai thangbo chung go suina maya abo chini borok ni bisingo no khayo nai tini o gana gini sabo tong chini bukung bai solya bororo tini borok ni joli mani bahai nai di norok chini ha hinoi bisi sauna norok chini lai buma hinoi bisi sauna norok ni o lai buma no chung sokomornai haisi norok ni o lai buma no chung o tripura hawa tosi tonelia chung sogoisi uri ribai sinai sogoisi khibi bai sinai komo ribai sinai abo borok ni jai tokmung o jai tokmung bai no tini gate chini bobagra rok sanam klanglang mani chini lai buma no sogoi komo rinai jai toka abo busuk kotor decision nai de borong ni busuk kotor decision ti prasarok ni lai bumano sokchugoi sokomor sana abo chung wansura nai abo chung wansung naya tini khorang tisaka aro YTF rok belai hambai borong no khorang tisamani bagai phiaba abo khali ti pramotha khainai
YTF rokni simiya o laibuma tini joto whole Triprasani laibuma abo tini chini raja rokni bagano chini Tripura sinijago haisi tini aro BJP khayo hino bisiringa tongna kok kuroi CPM khayo hino bisiringa tongna kok kuroi Congress khayo hino bo siringa tongna kok kuroi tamangke obo Triprasani laibuma sogoi dong aro chung bebakno khorangti sana nanggo bebakno khorangti sana nangmani YTF rokno simisi nugu tini obo YTF ni sompod de tini obo Tripura mothani sompod de tini obo whole Triprasani sompod whole Triprasani laibuma ge tini tamgoi te baksa tongnai rok ge abono tui khorangte sayo obo belai wan sujong nai ko soimia tabuk police bahai step na Tripura government bahai step na je laibuma chini khai laibuma phiaba aro income khlai tongo government Tripura government aro income khlai tongo buni borok phia o buni borok je Tripura government tabuk suk joratui bahai step nawai tong o soknai rok sabo o soknai rok boroni o soknai rok ni wansung mo abo tamo abongkha phang chung nugoi mano abo chini Tripura sark ni laibuma no sokomona ni chai tokmani kicha khai chini laibuma no sokomona ni haino chai tokoi dong tini nirmohol chini laibuma aro chini borok khorok saphano kuroi aro income khlai tongo ticket nawoi tongo chini borok khorok saphano kuroi buni borok no bohok thangoi tongo phiaba o buni borok no chini abono sokomona nai wansugoi nai vibe song chini Tripura bo bahai chini borok bai baksa juno busuk joli jak juno busuk naisla jak abo chung wansungna jora phaika hai chini thanibo ga abono tui norong opinion tama norong comment tama norong sawai mara ang bisi kok sana thangla ga abono bisingo chung salainai tamangke chini no hin tongo ang tabu suk jora chin da Poritus bo BJP o thangka te abono bisingo mothani bororo bo press meet khai sawo hai bo hai no hai social media o hai sawo hai tini ani kok khai kaisa no nung thangka nung siringai tongri nini samungo nung besto ongoi tongri nini samung nung khlai di ang chini da Poritus no sawo te Tripura mothani bororong no bo ang sawo bo khorokja thangmani bai Tripura motha tukra kha bai thangya bo thangai thangka bin musungmani bo thangka bono tuye asu press meet khai kok sanane nangya bad diri joto kok sajaknai asuno tebo kuchugo kanai tebo dam barinai ge asu borok ni kok no salaila puroi tabuk nini place nungsi thik khai di nini chaya tongmani no nung boro chaya tongnai thukoi abono se nung thik khlaina chai tongi abo se kubi kok chini da Poritus no tuyoi obama public bo reaction dika ge o reaction tamo chung comment ni bising tui chung saima lainai chung comment pore lainai bisiler yawe faidingke video kisa kolokongoi mano haipan norok kurungoi tongde ge faidi chung bisiler yawe first comment chung pore nai first comment chung aro nukha Porimol Rian bosaka norok neta ahai ungke 75 75 ya 200 bosor ungoi bo yokman gelak Tripura sarok norok hai neta abo hai ngoi tongkai 75 bosor ya 200 bosor phana yogoi manglak hinai sabo chini takuk Porimol Rian sungte pore nai aro saka MKG bosaka Dara Poritus please come back again in Tripura Motha party. I hope you will be back again. I will wait for you. Come back. Taisa phaifi din hoiso. Sini takuk MK. Aro Sukesh Deborma bosaka nunghai borok thuina nango Bangladeshi anaros bagan Poritus seed loop rang loop. Aro saka Molin Deborma bosaka nung kubuni party thanake thani norok thangri norok ni bagoi no bofayok samama yango taisa haino hai Molin saka nung Tripura Motha tongoi rang chamani bebak siu asu kaham khulai sana nangya
semi abo borong nukha aro saka jidi bo saka da poritus le chini bubagra no hamjagya rok bai baksa thangkha mane no bobo bubagra no hamjaglia 100% abo ta bubagra ni pokhe si bo samung tangnai bele ngei hamjak phano matang sinai haisi kebeng nai bodol singoi thanga ke ma kebeng sinai tabo mituri riang bosaka sar poritus agiwole jekuno hamya nukhe sukang kok sawo nirmohol sokjakmani kuno kok thaisabo pemayable haini bagoi thansao tongo bobagra bai baksa tongdi please thansa tongdi sar poritus tabu request khai tongo nirmohol sokjakmani abo nugoi mankhana da poritus phiaba agi hingke sikang buni sikang kok sawo social media okhoroi phia tini nirmohol sokjak tongmani khai tini tamungoi kok sawai me da poritus ina aboni bagai tini miture riang question khaika aboni uttor tongkhai ruai manodar rasaka dhalia deborma saka nini logiriya nebar bobagrani logiri nai aro saka deborma bosaka Mr. Deborma number 1 politician you are not a leader you are a politician number 1 gambler joto political party no batpar buchi rinako kuroi teke bono joto batpar obosaka chin hani kokthai bo belai bosaka phirok phaidi rangbai party ta khaidi please dada kaham asu request khayo cinta poritus phirok phaisidi Dilip Deborma bosaka nono kaisa leader kaham hunoi wansukmani dara nungbo buihai no hamya tabuk dara rang lup nung kubui no tabuk tamo khlai mannai tiprasa ni bagoi nung tabuk tiprasa hunoi kok sana nanglia nukha nung hai borok no mem patal sar reboti sar podolchon tripurasa ni manthai manake BJP khana nango joto tiprasa no tabukte motha IPFT BJP joto thansa 100 ni bising 98% no tiprasa BJP khaka bula tamo mankha tiprasarok maya kuno fano thinango bo maya abo 100% kubui ane mote nung ano wansuknai ang motha khau noi ang motha boya CPM boya BJP boya IPFT boya khaka waisa party IPFT tabu khlaya party rok lab kurui joto chalak mamang ang poito khayu bubak ranote Ronjit sarte Bishokutu sarno nukha borok simi kubui kokno sawo te boro ni party ni neta petarok nokhe poito khai maya nonobo khoroksa ungano hunoi wansuk mani phia wansuk ma tatal ungthanga au siniti prasarok kurui jani bagoi abo hai ungbai jawo abonini dusia dara poritus tamo je borok no ungano hunoi wansuk mani borok no teibo dati kharu je borok no ngon wansuk borok no teibo dati kharu agi khe nung laibo phayoi tiprasani kok saw tabukhe te saraklia ungsinai joto neta peta rangri gari nok kotor ungna simi wansugo kami tongnai masaya manungya borok ni bagai wansuknai kurui state government ni tamo kam tong hinke en rega abobo waisa kam khaike 1 month nango rang manakhe te kuno kam kurui yangkhe mairok dam 38 te electric bill dadi cherai khonai poridi nok khum tamokhe
চলিরিনাই মস ওয়াইসা রেগা ওয়াই খাইও মাস ওয়াইসা রেগা খাইও জানাই দা বাইনাই কারেন্ট বিল da দানাই চেরাই da পরিরিনাই আউদারা আনি কক সামানি জায়া তংকে নাকার জাদি বেলাই কক কতর সাকা হাইছে বেলাই নাংমানি কক সাকা চিনি ও তাকো বেলাই কক কলং মাংগই মানো হাইপনো বেলাই নাংমানি কক সাকা দিলিপতে করবো বিজেপি সরকার তামো খাইকা বা তাবুক সুজরা bo o correction kayo regak samung bade tamo khlai dong tiprasa area o current bill da danai o rega kam khaike bo waisa khaike kai der 2 mas ni yagolo rangmano abon toy boso Vishnu Kumar Deborma saka bosaka Portus babu tabukle sit man sinai rangbo masa sinai haikeno dofa mothang jak sinai Bishendra Deborma bosaka tabuk BJP thangoi tiprasa ni bagoi kaham khe khlai mankha bobagrano dokarikha te busuk rang chasinai KBT official bosaka agi khe patal hamya TPF hamya tabuk khe sabo hamya lachia poritus ain jaka Agur kolai bosaka mukhangsi naina musunglia angke bini Ojit Deborma saka portus nung BJP joining khaifano public rokno rangni loop phunugoi BJP joining khairuma stop khaidi nung tiprasano ta thokaidi Pradip Deborma saka rang busuk mankha portus nung tiprasa dofani pap mannai abongkha Cinta Khuk Pradip Boso Molin Kumar Bosaka power nanggu bo seme ada political party si torkubu nungpura BJP bai paijaka tipra mothano subaina ni bagai tobo phano o hai unglak tobo phano abo hai unglak BJP thangoi mukhang thaisa kuchung ungkha portus tabuk thuyani amor manano abosaka user broja saka nungbarangni lubi sibla dofani kam khainani bagoi party khainani iba party slainani bo nangya yes Sport gamer bosaka dara portus nung phano tubudi tiprasani manthai Delhi se rinai Tripura Sarkar kuno ruimanya Tipralen tubudi India se rinai Modi he mumkin he Joy ho Bobagra joy Tiprasa joy Modi neta mumkin he Modi he to mumkin he Simon bosaka portus ni agi ni kok rokhe ঠিক ন BJP ও থাংমান এসে চালিয়া উংখা কোনো দলও থাঙ্গিয়া তংখে জাকামু তাকুক অবসাকা বিশ্বমণি দেবর্ম অবসাকা তাকুক পরিতুস নুংতাম উংখা সাক সাক কুং চুকজাখা নাংখে পট ইয়াকারই ফানো তংদি তা নুংনিনি সাক সাক ni bagoi wansu khata nicho nini sak sak ni baga wansu khata nicho Bisakha Deborma bokha tipra motha system kurikhe kubangma MLA MBC minister bahike tongkhasa aro saka takhuk baby Deborma bosaka takhuk portus nung dofano kubui khe hamjakhe BJP wo joining khulaigla khamu nung power no sen hamjago nung power no se hamjago rungmari Deborma bosaka portus dofani neta khobjakya thinang dofa tamo bo saimaya Rohan Deborma bosaka kokha hakaya goja neta kok phafa Roni koloi bosaka kau
only for money and ticket for upcoming election. Aro Rocky Gamar Bosaka Thor Batpar Rang Chanani Loop Portus Nung da Bubak Rano Hamjaknai Nung Jati Nosi Hamjakai da divide Kaikaman Kaika divide high Kaimanable Chonda Lakshmi Portus Takuk Manu Chikon Bai Dental Dalok Suke Hasing Masanai Dopa Tongkese Party Dofa se Kurui Hunke Bui Bai Rejecti Lathi Kotang Tongkese Rongo Tamosa Sikele Tongsa Toksa Masani Naidi Takuk Sini Paharo College Kurui Kaham Hospital Bo Kurui Sadaron Village Community Board Bo Khaya BJP Tai Roman Script Boria Ekot Bo Renamusung Jagya Aro Joining Rui Tamokam Khaimanai Nung Portus Takuk Sudu Jumla 50,000 Sakiri Rina Kogria Miss Call Bible Ria Sudu Jumla Si Bo Aborok Bebak Soimon Chinda Portus Musung Khata Bo Tangnani Bono Ruklaika Hano Tebra Motani Gabo Musung Gabo Tangata Arosaka Sukumar Deborma Bosaka Party Je Sapana Khaidisini Borok Rok no Thancha Kholemaya Koboi Kothang Kaito ni Bising Tui Simi Bara Chung Thancha Ungmaya Nung Tabuk Binoy Saka Nung Tabuk BJP Thangoi Tiprasani Bagoi Tamo Khainai Norok Joto Batpar Nung Dofano Hamjagoi Tongke Tabuk Nuknai Nini Tongmung Bahai Yes JS Block Bosaka Brother Nini Rights Tongu Nung Jesa Party Fano Khaimano Kebana Hamya Sananangya Kebana Hamya Sananangya Ruhan Deborma Saka Akon Jotono Bono Believe Chini Greater Tipralen Bono Risinai Lukoro Inke Abahai Kubangma comment Angte Asu Sanatanglia Kubangma comment Tini Kuekson Bono Kayu Noron Nugoi Mankana Chini Nirmohol Kaisa Borok Kuekson Kaimani Bela important Chini Nirmohol Tabuk Sokjak Tungo Agi Hinkai Chini Da Portus Kok Sakamu Social media Akoroi Hey Kubangma Kok Sakamu Kya Bo Tabuk Kore Khale O Kok Samani Jaga Kore Kya Bo Tabuk Dofani Kok Sai Mangalaktai Kya Bokai To Amai Hinena Tango Ang Aro Dofani Samung Tangnani Sujuk Malia Ano Damrilia Taifana ang nogo asugoi tongmaya ang dofani samung tangna musung mani bagai hai nebo BJP ma thangka dofani samung tangna ni pia BJP agini simi dofani samung busu tangsung nugoi faijak nge tabuk da portus obono change khainai bo je saya tongnai rokno bo tabuk sarinai bini truth tabuk BJP kok masi masanai abo chini da portus thangoi change kharinai nge tini chung nirmohol ni kok bono chung samane nuklia Arone simina oste usulu sinai haisi abahai ungkata abo public ni wansungmo ani wansungmo ya gen nortang wansuk babsong chini da portus mothawa tong project kaham samung tango hono motha bono dam relia heno tabuk India ni सबसे कतर पार्टी हने मानो BJP tabuk to o BJP party o joining rekha Tangka Gabo Abo Sao Dofane Samung Tangana Tango BJP o Busu Zoratu Dofane Samung Tangna Babsong Abanor comment Bishung to share Kaimano Comment Bishung to Norok Sawai Bono to Norok Tao one suk tong table Kubama comment tongo Soiso Sacho comment Pure Bangla Kaham Sanai Tongo Hamia Sanai Tongo Kaham Sanai Tongo Hamia Sanai Tongo Get Norok Bo Norno opinion and his channel is true te Norok Mano Gaham Baite Bisikok Sana Tanglia
paithak jora kurngoi tongmani bagai narong.